Simpatia é forma más baratu di jera inpaktu puzitivu na mundu. Há uns anus atrás, nu staba na un roda di partilha ki divia ser sobri inpaktu anbiental i un amigu kiridu di meu fla-nu ma simpatia é forma más baratu di jera inpaktu puzitivu na mundu. Simpatia é forma más baratu di jera inpaktu puzitivu na mundu. Ki frazi ki tevi un pézu jiganti na mi, ton grandi ki ti oxi, dipôs di txeu anus, N sa lenbra des frazi i nu sa ben uza-l pa nos prátika di oxi. Gratidon pa es nha amigu, gratidon pa un mumentu di grandi sinpatia di se parti. Nton oxi N kre konvida-u, nha amigu, nha amiga, pa nu ben vive i selebra nos sinpatia. Sinpatia pa nos, sinpatia pa nos família i amigus, sinpatia pa mundu, pa universu, pa vida. N ta inspira konsienti ma sinpatia é un forma baratu di jera inpaktu puzitivu na nos mundu. N ta expira, N ta vive nha vida ku sinpatia. In inpaktu puzitivu es sinpatia. Si nu analiza ku kuidadu, realmenti sinpatia pode ser un grandi fonti di pas, amor i filisidadi pa nos i pa tudu ser ki nu ten interason ku el. N ta inspira konsienti ma sinpatia ta traze-m pas ki N meste na nha vida. N ta inspira konsienti ma nos tudu nu gosta di ser tratadu ku sinpatia. Obrigadu nha amiga, amigu, pa es momentu di sinpatia pa bo, pa mi i pa tudu ser a bu volta. Ki bu dia ta ser karegadu di inerjia puzitivu, frutu di sinpatia. Ti un prósimu momentu di menti berdi.